Ah, vieni un po' qua, vieni un po', ti faccio parlare con una mia amica e ah ti fa merda, capito? Allegro, aspetta, ci parlo io Eh, scusa, aspetta, non sento, cazzo queste cuffie di merda Allora, scusa, tu che cazzo sei? Che vuoi dare la mia compagna? Sabrina, Sabrina, ma perché l'hai cacciato? Guardalo, allora, aspetta, volevo dirti una cosa, no? Cioè, comunque, se vuoi, no? Potremmo scambiarci i numeri per... Se cercate armi, materiali o trappole per salvere il mondo, c'è IG Vault in descrizione Allegro, 155 pelo, tutto bene? Ma chi è questo essere? Sabrina? Ma sei una donna? Ma no, va, non si capisce dal nome, dalla voce No, sei più in trance Eh, ho preso da tua mamma Entra, entra, entra Sabrina Marchesi, vuole scambiare? Vabbè, va, scambia, va, che verbo Ma perché tu sei qua, scusa, c'è? Fatti cazzi tuoi, non iniziare a fare domande, eh Eh, non c'ho cazzi, non posso farmi Mi dai permetti? Certo che sì, certo che sì Allora, Sabrina Marchesi, cosa mi offre lei? Allora, di interessante, siccome non c'è niente, c'ho lo scava fosse al 130 Mi interessa lo scava fosse al 130 Ti faccio vedere Vabbè, però di bello, c'ho anche il cannone a immondizia al 130 Allora, c'ho questo, spazzino all'82 82 Eh sì, 82 È un po' bassino per i miei standard Ah, perché lei che standard tiene? Da 106, 130 Addirittura, va bene Minimo Nocturno al 130 Ne interessa? Sì Ma, Allegro, c'hai termetti? Allegro? Ma che stai facendo? No, no, non sto facendo nulla Ma perché provate a truffarmi? Che è successo? È stato un errore, è stato un errore Ma che hai fatto, scusa? Allegro, vatti a fanculo, che tu non senti niente Allegro, ma hai visto che ha fatto questa qua? Sonsetta, ma cosa hai fatto? Ma cosa hai combinato? Oh, stronzetta, a chi ha A te? Ma cosa hai fatto? Perché hai voluto truffare? Perché hai provato a truffare, anzi Non ti vergogni No, non ho provato a truffare Mi è partito il mouse, mi è partito il mouse avanti Ah, no, no, è stato un errore tecnico È stato un errore Sei perdonata, sei perdonata, sì, sì Ah, ora sì, ora sì, ora sì Sai che stavo pensando? Eh, va bene, ma tu non lo dici, tu non lo dici Eh, di che è stato un errore tecnico, scusa Infatti, ecco Eh, Feloperotolo, sai cosa... Porotolo, sai che cosa ho pensato? Tu dici di essere il king di Fortnite Io sono la queen, ma... Perché, cioè... Non mi dai il tuo numero King e queen, sai com'è? Ma... Ci stai provando con me? No, sto dicendo che insieme potremmo essere una squadra forte Un duo forte Qui, allora... Qui tu sei venuto per scambiare, Sabrina Non per provarci con Feloperotolo, ok? Se no... Allegro, ma... Ma te vuoi? Ma perché sei qua? Lontana ti vai? Se sei venuta qui per fare la zoccoletta... No Va a giocare con le macchinine Va a giocare con le macchinine e poi ne parliamo Troppa Che vergogna Ci ha provato con me Ciao così, mi avvicino prima io e poi te riesci, prendi quello che ti fa Va, tamburo battente all'82 Al 103 Allegro Ma non ti stavi avvicinando Sabina, basta! Basta, Sabina, devi scambiare seriamente Ha provato a ritruffarmi Scambiando seriamente, ti avrei droppato quello... Ma poi... Allegro, fuori dal cazzo. Ma che sei facendo? Vuoi troffare? Ma sebbene, ma sebbene, ma sebbene Con quella faccia di cazzo Assum estabanati Mi fai paura Con quella faccia di cazzo, vattene Faccia di cazzo a chi? Faccia di cazzo a chi? Questa stoccoletta Fammi riuscire a fare Stoccoletta è tua nonna Piro nazionale alle 4 del mattino Scambiamo seriamente Ma sei tu che fai la strana Ma prima ci provi con me Poi dici che vuoi scambiare seriamente Ti doi per me, sì Ho troppa, vai Allegro Dammi quelle cazzo di armi No, no è stato un errore Tecco di più informativo Ti è stato un errore, me la puoi ridare Te la parodolo, mi è partito di Adesso fallo ripartire a ridarmi le armi Allegro vieni qua Allegro vieni qua Prega la pani Ma vostra mamma è pecora Pecora pony? Oh, ma che cazzo hai detto? Dammi l'arma Non prendere più le amate che ti schiatto la testa Mannaggia la miseria Non ti permettere mai più Che ti doi la testa di indossare Ti faccio salta tutti i tuoi 32 di denti Ma basta la cresta Non fammi Capito Capito Non fammi l'arma Madonna Ma perché non ti lasci? Capra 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 Sei tu Ignorante Stupido Capra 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 di me Hai rotto il cazzo Ho capito Fai la porotola Dagli l'ultima chance per piacere Dai perché comunque Aspetta, aspetta Facciamo una cosa Adesso scambiate voi due Allegro e Sabrina Vai Ok, vai Facciamo, vai Venite qua Sabrina, soprattutto a te Spero che non truffi adesso No, no Non truffo con i coglioni Perché so che è mongoloide Quindi non riesci ad avere altre cose A parte le cose truffate Cioè Dammi Dammi l'idara Fai la porotola Dammi l'idara e permetti No, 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 no Il leader Lo tengo io Non è capito nulla Qui stai sfidando il king Qui stai sfidando il king Ma siete tutti king qua Sì, io sono il king the king Ma attaccati che non sei nessuno Eh sì, è quello infatti Tua madre non è nessuno Tu non sei nessuno che sei nato per sbaglio Ho capito Rimani la finestra perché devo guardare Tanto non ti truffo, tranquillo Sto lontano Ci devi provare Chiamo la polizia postale Di nuovo Sì, di nuovo Ma come ti sei fatto truffare, Fabio? Mamma mia Mamma mia Sabrina, ma sei stata truffata Mamma mia Allegro Pegola poni Pegola poni Ma quella peccola di tua nonna Dammi le armi Datemi le armi Pegola poni Pegola poni Non si truffano i king Vieni, vieni Dammi le armi seriamente perché attenti poi te la vedi con me Stratto eh Stratto eh Stratto ti segnalo E chi non salta Senti che adesso Senti ma che si E chi non salta E sabi Ma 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 Della pena Basta pecora poni Tu sei una pecora Voi due Siete una pe Senza Otto anni Che si è ridicola Ma si può Che sicopatica Ha ragione Quest'aca Non so Non so Non so Sì Alla Mač E' Senta Ho detto E a leg Cioè siete voi due che ci state provando con me Io vi sto dando corda Noi due Ma sta bene Io sto provando con te Ma sta bene Comunque Comunque mi state Mi state truffando per fare i fighi Quindi vuol dire Comunque ci state provando Capito Ma questa Sabrina Prima vuole truffarci Poi ci prova con me Ma sta bene Non ci ho provato Non ci ho truffato Che vergogna Che stupido Che vergogna Vergognati Ma vergognati tu Oh Beh qui Entra qui dentro Questa è la casetta della vergogna Vai vai Entraci Allora ci devi stare tu Fidati Tu e quell'altro Entraci per piacere Entraci Entraci Questa è la casetta della vergogna Entraci Ci entra pure Mamma mia Ora prima abbandono la partita Te lo dico Abbandono Sei una vergogna Sabrina Mamma mia Senti Io faccio venire le mie amiche E mi faccio sputtanare Capito Vai falle venire Aspetta Aspetta Falle venire le tue amiche Ok Ma le faccio venire Non ti preoccupare Vai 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 Le aspettiamo Sì eh ma le faccio conoscere Gli amici mi fanno di merda Ma guarda noi abbiamo paura di niente di nessuno No allegro tu mi hai rotto il cazzo Cioè la devi smettere Ti metti sempre in mezzo a discorsi di cui non c'entri niente Ti vede un pochino eccitata Non so eccitata Mi devi ridare quelle cazzo di armi Capito Aspetta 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 Non sento Cazzo queste cuffie di merda Allora Scusa Tu che cazzo sei? Che vuoi dare la mia compagna? Che vuoi? Io sono Dio Sì Dio Io sono Gesù Cristo Ok Che cazzo vuoi? Ti devo mettere due dita in gola Non ho capito Ma perché sei così aggressiva? Che sta succedendo? Perché voi maschi Mi state sul cardellino Ok? Sul cardellino Sul cardellino Ma che Sul cardellino Ma che è sto cardellino? Quel cosa che tu non hai Quel coso piccolo piccolo Che tu non ti ritrovi Dio Ok? Non ti vergogni Ok? Ma non ti vergogni Ma come ti chiami? Ragazzina Ragazzina Maschio Mi chiamo Mi chiamo Fesa di tacchino 2 Ma sei un maschio o una femmina? No sono maschio dentro Sono maschio dentro Allegro Quando parlo Guarda in faccia Vieni qua Se c'è il coraggio Vieni Tu mi fai venire L'intimamente di stomaco Senti coso Tu mi fai venire La cagarella Se ti guardo Per più di un secondo Scambiare quindi adesso o scambiamo seriamente O ti attacchi al cazzo Vieni, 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 vieni Prenditi quest'arma, no? Eh? Volevi? Mi devi dare subito il leader, hai capito? Altrimenti me ne vado No, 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 fa la parola, non ti permettere No, aspetta, aspetta, moglie di dove Ma che devi fare? Tiè, leader Dammi, devo fare una cosa Me ne hai dati Dati, dati, dati Ma che hai fatto Sanfano? Vaffanculo, vaffanculo, vaffanculo Ma perché l'hai cacciato? Ma stai bene? Oh, ciocco, racchi Sabina Sabina, ma perché l'hai cacciato? Aspetta, volevo dirti una cosa, no? Cioè, comunque, se vuoi, no? Potremmo scambiarci i numeri Perché comunque Cioè, siamo tutti e due forti Potremmo incontrarci Della 100 noto che sei di Napoli Quindi, c'è, siamo a posto Non credi? Però, te lo comunque Cioè, se vuoi potremmo fare un giochetto Non credo Presidente